Fjölmargir íhuga að fara í svokallað greiðsluverkfall. Það þeir ætla að hætta greiða lánum sínum til bankanna. Í morgunblaðin í dag birtist viðtal við Svanberg Helm sem sagðist vera kippnundan skuldum sínum og í viðtali við Kastljós í dag sagði Svanberg nú þegar vera hættur að greiða afborganir af lánum sínum. Hann sagði einnig að heimili sitt væri eins og sökkvandi skip og það þýtti kraftaverk til þess að fjölskylda sín myndi lifa af. Svanberg gagnrýnir Gylfa Magnússon viðskiptaráðherra harkalega en Gylfi verður gestur okkar hér á eftir ásamt Birni Þorra Viktorssyni hæstaréttarlögmanni og Þórði B. Sigurðssyni formanni hagsmunasamtaka heimilanna. En við byrjum á því að heyra viðtal við Svanberg Helm sem hættur að borga af lánunum og heimtar aðgerðir af hálfu stjórnvalda sem fyrst Svanberg atvinnulaus eins og kona hans en þau eru með 5 börn á framfæri sínu. Ragnhildur Steinunn og Steingrímur Dúi hittu fjölskylduna í dag. Hvað var til þess að þú ákvaðst að stíga fram og greina frá fjárhagsstöðu þessa heimilis? Já, eftir að ég las greinuna eftir okkar áskæra viðskiptar að gera að það fauk bara í mig. Ég varð virkilega reiður. Ég reiður yfir því hvað hann blindur í raun og veru. Að allir eiga að geta staðið í skilum. Hvernig ætlar að standa í skilum með 180.000 kannski í hérna atvinnuleysisbætur? Hvernig stendur í skilum af þessu með þessum hérna tekjum? Hver staðan hér á þínu heimili? Staðan vægast sagt slæm. Ég sko frá með 1. maí ég orðin atvinnulaus. Og ég sé ekki fram á neitt annað en að mæla götunar. Og ég kem ekki til með að framfleyta okkur á neitt eða einn hátt. Bara við erum sökkvandi skip. Ég veit ekki hvað. Og af hverju er þetta heimili sökkvandi skip? Þetta heimili ræður bara ekki við það sem á það er lagt. Allt sem átti að vera svo flott og fínt er ekki eins. Flott og fínt og það var sett upp. Nú segirðu það sem á það var lagt. Sumir gætu sagt, komið þið ykkur sjálf ekki bara í þessa stöðu af hverju að kaupa dýrt húsnæði og annars slíkt? Vissulega erum við erum ekkert alls saklaus í þessum efnum en það var heldur enginn sem að varað okkur við. Þegar við kaupum þetta húsnæði þá vorum við nánast í endanum og svo kvöldlegu góðæri. Og þá voru komin teikn og loft að þetta væri hugsanlega að springa. En okkur var aldrei ráðlagt frá. Myndirðu segja ykkur hafi verið ráðlagt að kaupa þetta húsnæði á 100% lánum? Eins og stað okkar var þá, já. Meni, við höfðum enga aðra möguleika. Þetta var okkur eini möguleikir unni að vera til þess að eignast eitthvað. Við hérna, já. Og hver svona greiðslu byrði heimilsins núna? Svo liggi á einhverju 300.000. Ertu að borga af lánum núna? Nei, það ég ekki. Ég hættur að borga. Ég hættur að láta stela mér. Hvenær hættur að borga? Gæti hafa verið í september að ég minni síðastliðin. Á mínu launum þá þarf ég að láta það ganga fyrir að fjölskyldan fá að borða. Það gengur fyrir öllu að fæða og klæða börnin. Og þið eru með þetta hús á 100% lánum og svo eru þið með 2 bíla. Ég verið reynt að losna eitthvað við þessa bíla og þetta hús? Já, húsnæði gengur enga veginn að losna við. Það bara sámarkaður er dauður og þetta er alltaf á... eins og segir, á 100% lánum og veðsett alveg nánast umfram. Bílana, jú, þeir eru alveg reiðbúin að taka við bílunum, það er ekkert mál. En ég á bara ekki þá milljón sem að ég raun og veru kemur til með að vera bakreikningur. Þannig að ég græði ekkert á því. Ég græði frekar á því að reyna að fleita þessu áfram einhvern veginn. Miðað við það sem í gangi, miðað við allar þar hækkanir þá þarf kraftaverk til þess að þessi fjölskylda lifi af
Nú segir viðskiptaráðherra að það sé búið að grípa til víðtækra ráðstafana. Hefur það ekkert hjálpað ykkur? Nei, það hefur ekki gert það. Það ég meina, ég ekki að sjá neina ráðstafni. Ég ekki að sjá neitt af því sem hann að segja að sé búið að gera. Það hefur ekkert skilað sér út. Þetta alltaf á bleki einhvers staðar inni í glerhýsuna hans. Hvað með lengingu lána og frystingu og allt þetta? Ég hef labbað á veggið þar. Það bara ekki í boði. Ég hef reynt. Nú ertu hættur að reyna og hættur að borga? Hættur að reyna og hættur að borga. Ég bara... Núna ókomið. Veistu marga sem ætla hreinlega að hætta að borga á næsta mánu? Já, ég veit þó nokkuð af fólki. Og hvernig hafa þá hérna síðustu mánuðir verið? Ég meina, hvernig gengur þetta ferli þegar maður bara skyndilega hættir að borga? Ferlið náttúrulega bara, það berast allskins hótanir og ég kalla þetta hótanir, þetta náttúrulega allt saman viðvaranir og svona penar nettar hótanir að ef ég ger ekki svona þá gerist þetta og það náttúrulega viss, það kemur upp viss kvíði við allt saman. Hver að koma, maður þekkir, símanúmer, ókunnu símanúmer og allt svona sko. Leyninúmer sem opinbera stofnanir eru farin að nota alveg rosalega mikið og svara þeim bara ekki lengur. Þú ert bara hreinlega kvíðin að einhver banki hérna upp á og segist bara vera að taka þér húsið eða eitthvað? Menn það gerist. Það gerist á endanum. Eru þið byrjað að hugsa eitthvað lengra hvað þið ætla að gera ef að þið missið þetta húsnæði og allt fer á versta veg? Við reynum svolítið að hanga í deginum í dag. Vissulega gera okkur grein fyrir því að hið versta á eftir að gerast. Ég átti nú að fara á uppboð núna fyrir stuttu en fékk hérna út af þessum nýju lögum þarna, þá fékk ég frest fram á haustið. Menn það breytist ekkert á þessum 6 mánuðum, ástandi breytist ekkert. Mínar aðstæður breytast ekkert á 6 mánuðum. En hvaða aðgerðir myndu hjálpa þessari fjölskyldi? Eitur og Kvistbán Búm þyrfti náttúrulega að tryggja það að fyrirtækin gætu haldið áfram og litlir menn eins og ég hefðu áfram innu til þess að geta framfleitt sinni fjölskyldi. Það eru einu aðgerðina sem að þarf virkilega að rinda í framkvæmd. Það er aðgerðapakki fyrir atvinnulífið. Þessar stjórnarmyndunar viðræður, þessi stjórnum var til fyrir kosningar, hætta spá og spekulera og koma sér að verki, bjarga atvinnulífinu, bjarga okkur. Ef þetta heldur áfram svona eins og í gangi, að þá ætli að vona að síðasti maður slökku og eftir sér. Eða þetta er búið, sko. Já, þetta er búið, segir Svanberg, og það eru margir virðist vera núna þessa dagana íhuga að það fara þessa leið. Fari greiðslu verkfall og svolítið hérna harkaleg gagnrýni á þig sem kom fram í hans máli og þá í þá veru að þú og þá kannski aðrir ráðherrar ríkisstjórnin væruð ekki alveg jarðtengt og gerðu ykkur ekki grein fyrir því hvernig ástandið hvernig bregstu við því? Jú, ég verður þetta að taka undir það að þetta er mjög erfið staða sem að þessi maður í og það er þetta því miður allt og margir í mjög erfiðri stöðu. En ég get engan veginn fallist á að það sé eðlilega eða æskileg viðbrögð að hætta bara að leita sér að vinnu að hætta að greiða á lánum og bíða þess sem að verða vill. Auðvitað verður fólk að reyna að taka á sínum málum og til þess eru úrræði, til dæmis þeir sem verða fyrir miklu tekjutapi, missa vinnuna, að þeir geta sótt að fá frysting á sínum íbúðalánum, það munur alveg gífurlega miklu það. Þeir sem að halda vinnunni, verða fyrir einhverju tekjutapi engu að síður, þeir geta fengið verulega lækkun á mánaðagreiðslum, hvort heldur á verðtryggðum lánum eða erlendum lánum. Og síðan hafa verið hækkað vaxtabætur og ýmislegt fleira gert.
Nú fyrir þá hópa sem að það dugar ekki að þá auðvitað hægt að fara í greiðslu aðlögun sem að myndi þá í flestum einhverjum tilfellum enda með lækkun skulda. Allt eru þetta eðlileg og æskileg úrræði og eru til þess hugsuð að fólk geti haldið áfram að búa í húsunum sínum, geti haldið áfram að standa í skilum, lendi ekki í vanskilum, lendi ekki í innheimtu kostnaði og síðan auðvitað þegar að framleiða stundir að þá eignast fólki húsið sín skuldlaus eins og afastend. Þetta er svo framtíðarmynd sem er hljóta að vera stefnað. Ég get ekki fallist á að það sé einhver lausn að einfaldlega loka sig af og þora ekki að svara í símanum og hætta að borga. En bara svona það sem við þekkjum af sögu Svanbergs, finnst þið líklegt, hann með einhverjum 180.000 krónir tekjur og greiðslubyrðin 300.000, þessi úrræði sem verið að bjóða upp á, duga þau til fyrir fólki í hans stöðu vegna þess að það eru margir í hans stöðu þann úti? Ég þekki náttúrulega ekki hans stöðu sérstaklega, en ef það er hægt að fá til dæmis algjöra frystingu á íbúðalánum sem nú yfirleitt langt stærstu lánin sem fólk með, og það úrræði sem mjög eðlilegt fyrir þá sem að hafa til dæmis mist vinnuna og eru kannski með þung heimili, að þá munar það auðvitað mjög miklu og síðan getur mér reynt að semja önnur lán, til dæmis bílalán og annað. Þetta er svo leið sem við hljótum að mæla með. Þetta er eina uppbyggilega leiðin út úr vandanum, að reyna að taka stálviðan, semja við sínar lánastofnanir, nota þau úrræði sem eru, vera auðvitað virkur í atvinnuleit ef að því er að skipta, og reyna bara að gera þið best á málinu. Þarna náttúrulega kannski er ekki verið að taka neitt vanda frá fólki, hann bara bíður þá seinna, ekki? Meni, það er ekki verið að klára neitt fyrir fólk, það bara lengi sá tími sem að það fast í einhverju gildri. Nei, alls ekki, það bara verið að gera fólki kleift að búa í húsnæðinu sínu og halda áfram að lifa meðan það til dæmis er að leita sér að vinnu og svo auðvitað vitum við það að öll él styttur upp síðir þannig að fyrir eða síðar þá fáum við aftur hér betra atvinnustig og væntanlega fara launt og líka hækkandi og þá verður þetta allir mögulega fyrir fólk að ná aftur vopnum sínum, fara greið aftur á sínu lánum og þá er hægt að aflétta þessum frystingum og öðru. Þetta er uppbyggilega leiðin til að takast á við vanda. Þórður, hvað segir þið hjá hagsmunasamtökum heimilanna þessa leið sem að svo margir virðast vera í huga, hvort sem að það nú í fullri alvöru eða ekki, að fara bara í greiðslu verkfall, hætta borga? Já, okkar afstaða til þessa úrræðis er í raun og veru ósköp einföld. Við hvorki hvetjum né letjum fólk til þess að grípa til þessara ráðstafana. Það er auðvitað yfirlýst markmið okkar að stuðla að því að skapa sátt þessi mál og því miður að þá finnst okkur vant að talsvert upp á að hálfu stjórnvalda til þess að sætta þessi mál og í því samhengi þá höfum við tekið undir tillögur talsmanns neytenda nú síðast við höfum verið að tala fyrir ákveðnum leiðréttingum á þessum lánum. Því miður hefur verið tekið heldur drangt í það, þrátt fyrir að það hafi verið hlustað á okkur að ýmsu öðru leiti. Þetta er þá ekki nóg sem að Gylfi er að nefna hérna allt, frystingin og greiðsluaðlöguninn og allt þetta sem að það er gert? Nei, það er okkar mat að svo sé ekki. Við teljum að það gangi ekki að velta ábyrðinu af efnahagshruninu og fullum þunga yfir á íslensk heimili. Við neytum að samþykja það. Hvað segir þú við þessu, Jóþóri? Það var margir leita til þín og þú hefur svona talað mikið í þessu ástandi sem að hófst nú með, já, kannski fyrir bankahrun og náttúrulega margfaldaðist í bankahruninu sjálfu. Hvað segir þú um þessa leið? Hættum að borga? Já, hún er mjög tvíeggjuð og þetta er klálega þjóðhagslega er þetta mjög varasöm leið. Þetta mun hafi för með sér mikla hættu á öðru efnahagshrunni. Hruni bankakerfisins ef til vill ef illa færi. En einmitt þess vegna finnst mér að stjórnvöld verði að hlusta á fólki í landinu. Þess vegna þurfa stjórnvöld að bregðast við ákalli fólks sem í gríðarlegum vandræðum. Og ég bara tala venjulegt fólk, ekki eitthvað fólk sem hefur staðið í einhverju braski eða stöðutökum. Venjulegt fólk sem hefur einungis verið að kaupa sér þak yfir höfuð og bíl til þess að komast á milli A og B. Við skulum bara átt okkur á því að ég get talið upp fullt af dæmum. Eitt lítið dæmi, aðili sem kaupi sér bara íbúð, fjórherbergi íbúð í Kópavogi fyrir 39 miljónir. Hann á 11 miljónir eigið fé, fær 28 miljónir að láni í japönsku jenum með gengisviðmiði í japönsku jen í sínum banka. Staða þessa manns er í stuttumáli svo í dag að hann skuldar 70 miljónir íbúðinni og fengi kannski 30 miljónir ef hún myndi seljast. Með öðrum orðum
venjulegur maður sem ekki að gera neitt annað en bara að kaupa sér fasteign yfir höfuð á sér og sinni fjölskyldu, eiginfjárstaða hans fer úr 11 milljónum í plús í 40 milljónir í mínus á einu ári. Og að stjórnvöld skuli ekki með einhverjum hætti bregðast við vanda þessa fólks, þarna vandinn mestur og gerstur. Mm. Og það, við skulum halda því líka til haga að stjórnvöld eru með grófum hætti að brjóta að mínu viti á jafnræði þegnana vegna þess að heildarskuldir einstaklinga og heimila í erlendri mynt eru núna 200 miljardar. Það nákvæmlega svo sama fjárhæð og stjórnvöld hér á landi ráðstöfuðu í fersku fé inn í peningamarkaðsjóðina í gömlu föllnuböngunum 200 miljardar einungis til þess að gæta hagsmuna eins tiltekins hóps fjármagnseigenda. Mm. En fyrir þennan hóp sem þó ekki stærri en þetta af heildarpúlíunni kemur ekki til greina að gera neitt sko jú Gylfi nefnir vissulega frystingar og allt það. Það verða nefna fullt af úrræðum og hérna það náttúrulega ekki að skauta fram hjá því. Fólk nei, en ef en sumar ef að fólk á að spila með ef að já láta lengja í já. Til hvers hvaða hagsmunir fólk að verja? Já, sá sem kominn milljóna til er eðlilegt að ríkissjóður fari út í 100 milljarða í það að fella niður skuldir á fólki vegna þess að ríkissjóður ekki rosalega vel staður. Það enginn að tala það. Nei. Það enginn að tala Hver það. Þá lausnin? Lausnin svo að yfirfæra afskriftir skulda við yfirfærslu yfir í hinna nýju ríkisbanka yfir á lántakendurna sjálfa. Það hlýtur auðvitað að vera krafan. Það dæmalaust í vestrænu lýðræðisríki að ríkisvaldið sé að standa fyrir endurreist bankakerfisins á kostnað lántakandi í landinu. Þetta heitir auðvitað bara eignaupptaka, fólks og fyrirtækja. Íslenska ríkið, hér er sko vestrænt lýræðisríki að standa fyrir upptöku eigna fólks og fyrirtækja grímulaust. En hvað kallarðu þá þessar aðgerðir? Frystingu, lengingu, greiðsluaðlögun og allt þetta sem hefur verið að boða? Þetta ekkert vit í þessu þá? Þetta eru allt plástrar á slagæðablæðingu. Þú læknar ekki slagæðablæðingu með plástrum. Við skulum líka setja í samhengi það að hérna gjaldþrót Kaupþingsbanka er þriðja stærsta gjaldþrót í veröldinni frá því í kreppunni miklu 1930 gjaldþrót Glitnis er það fimmta stærsta í öllum heiminum og það að við hérna 300.000 manna þjóð hér á einhverjum kletti norður í Atlantshafi skuli standa upp með þessi tvö þrót plús þrót gjald hérna Landsbankans menn skuli ekki halda það að hér verði bara allt eins og áður. Þetta eru efnahagslegar hamfarir. Gylfi, hvað segirðu við þessu? Og ég held að Björn Þórir sé nú enduróma það sem að mjög mörgum finnst að þetta séu plástrar á slagæðablæðingu. Já, ég náttúrulega ósammála mörgum að fullingum Björn Þórir en það kannski ágætt að við byrjum bara á dæminu sem að hann byrjaði á um manninn sem að tók íbúðalán í japönskum jenum. Sem ég verð nú að viðurkenna að ég get tekið undir með þeim sem að hafa gagnrýnt það að bæði það að fólk tók þessi lán og fólk veitti þessi lán því það var í raun og verið glabræði að vera að lána fólki í mynt eins og japansku jenum stórar upphæðir, fólki sem hafði engar tekjur eða eignir í slíkri mynt og gat auðvitað farið mjög illa eins og dæmið svona. En það breytir samt ekki því að það eru til úrræði nákvæmlega fyrir þennan hóp og þau eru í boði. Þessi maður getur lækkað sínar greiðslur þannig að þær verða jafn miklar þar voru síðastliði vor, þar sem voru 2008, áður en gengi krónuna fór að gefa við fyrirlega eftir. Þannig að ef hann gat staðið skilum þá, þá eru góða líkur á því að hann getur staðið skilum núna. Hann getur búið í húsinu sínu, í raun og veru bara eins lengi og þurfa þykir. Hann getur staðið af sér stormin. Mm-hmm. Nú veit ég ekki hvort að krónan mun nákvæmlega ná aftur fyrir hæðum, en það eru verulega líkur á því að hún muni styrkjast eitthvað því hún er komin langt niður fyrir eðlilegt jafnvægisgengi og með því að gera fólki kleift að nýta húsin sín, búa í þeim, vera örugg með það, standa í skilum, lenda ekki í vanskilum, lenda ekki í innheimtu kostnaði og eigna síðan húsin á endanum, að þá erum við þetta að bjóða uppbyggilega lausn. Það alveg fráleitt að halda að það væri einhver lausn fyrir þennan manna að gefa honum 20% af sínum skuldum. Hann væri eftir sem áður með neikvætt eigið fé, það myndi ekki breyta neinu fyrir hann. Mm. Hins vegar verður líka bent á það að þessi umræða eigið fé í húsnæði að hún að mínu mati verulega villigötum. Auðvitað það slæmt í einhverjum skilningi að verðmiðin á húsunum hans breytist til hins verra. En ef maður getur búið áfram í húsinu og ekki neittur til þess að selja, þá skiptir verðmiðinur um engu máli. Fyrir þá sem kaupa sér hús og það yfirleitt fjárfestinga til kannski 25-40 ára, allavega lánin til þess tíma,
að þá skiptir engu máli hvernig verðið á húsnæðinu þróast á lánstímanum ef að maður getur bara búið í húsinu og þarf ekkert að vera leitt út á markaði með að kaupa það eða selja. Já, hvað segir þið? Hérna, hefur ekki Gylfi eitthvað til síns máls í þessu? Sjálfsagt hefur hann það, enda maður lærður hagfræðingur ekki við öðru að búast. Þarna, ég væri nú illa svikin ef við værum hér með viðskiptaráðherra sem hefði ekkert vit á peningum. En því miður vantar upp á skilninginn og því miður vantar upp á að viðurkenna það að tapið er nú þegar orðið og það er það sem við þurfum að horfast í augu við. Hvað viljið þið gera? Við höfum lagt til að gengistryggðum lánum verði umbreytt í verðtryggð krónulán frá og með lántökudegi og samhliða verði verðbótaþáttur verðtryggðra lána takmarkaður við 4% frá og með 1. janúar 2008 og við miðum við 4% vegna þess að það eru opinber efri mörk Seðlabanka Íslands og við teljum það mjög hóflegt og sanngjarnt með við það sem á undan er gengið. Það hefur sko ég verð þess áskynja í samtölum við fólk sem hefur við mér rætt að við þetta vilja allir standa í skilum. Það vantar ekki upp á það. En það eru mjög margir sem að upplifa það þeir hafi hreinlega verið beittir órétti. Það að segja að sá sem að lánaði þeim til húsnæðiskaupa, hann hafi með einum öðrum hætti gert ákveðna hluti sem hafi bein áhrif á skuldastöðu þess sem fékk lánað. Mm-hmm. Og mér finnst full ástæða til þess að kanna það. Og þá að þegar bankarnir eru að taka stöðu gegn krónunni svo sem hann hafi verið að fullir það? Til dæmis, já. Mm-hmm. Og þess fyrir utan er allt í lagi líka að minnast á lögum vexti og verðtryggingu sem er vissum að Björn Þorri þekkir ágætlega, þau eru frá árunum 2001 og það má lesa beinum orðum í skýringum með frumvarpi þessa laga 13. og 14. málsgrein að það er beinleins kveðið á það að það sé ólögmætt að tengja fjárskuldbindingar í krónum við dagsgengi erlendra gjaldmiðla og svo er bætt við er rétt að taka af allan vafa þar að lútandi og sama tíma voru bankar að bjóða almenningi svo kallu gengistryggð skuldabréf og það hlýtur að mig að velta því fyrir sér hvort að þetta standist reynilega lög og í ofanlag þá er líka búið að vera að tala um þessa 36. grein samningalagana það sem að er verið að fjalla það hvenær er sangjart og hvenær er ósangjart að bera fyrir sig samning Og þetta eru ákveðin svona sjónarmið sem að menn hafa verið að reyfa. Við höfum aftur á móti lagt til að það verið fundin pólitísk lausn á þessu máli til þess að það þurfi ekki að koma til þess að fólk fari í umvörpum fyrir dómstóla eða í gegnum þetta réttarkerfi með tilsjónarmanni og sem fylgir þessari greiðslu aðlögun og öllu því. En á mjög einfölduðu máli þá eru þið bara að tala það að það verði felldar niður hluti af skuldum fólks. Bara svo við segjum það hreint út. Er það ekki? Nei, við erum að tala það að það eigi sér stað hér einhver leiðrétting vegna þess að fólk hafi verið beitt hugsanlega einhverjum misrétti. Já. Það er ekki það sama. Við erum að tala það að fólki verið skila því sem er ranglega tekið af því. Já. Það nota margir réttlætisrökin í þessu. Akkur á Jón og Gunna að borga fyrir afleiðingar á efnahagshruni sem að klárlega má skrifa á stjórnmálamenn, útrásarvíkinga, fjárfesta marga fjárfesta sem að fóru ógætilega og svo kannski bitlausar eftirlitsstofnanir. Já, þjóðinu öll er því miður að greiða þann reikning. Það er ekki bara íbúðalan eigendur, það eru allir. Það eru launþegar, það eru lífeyrisþegar og raun og veru öll þjóðin. Það er alveg augljóst að við fórum mjög illa að ráða okkar sem þjóð og þetta ber einhver ákveðin einstaklingar eða stjórnmálamenn eða eftirlitsstofnanir ábyrgð á því en reikningurinn fellur alla þjóðina. Ég ætla ekki að fagna því að verja það, en bara því miður þá er ekki hægt að dreifa þessum reikningi á neitt annan. Þannig að eitthvað sem heitir leiðrétting, hún bara ekki í kortunum þá eða hvað? Já, sko, ef það er réttar ágreiningur, ef menn einfaldlega greinir á það, hvort að eitthvað hafi verið lögmætt til dæmis, að þá eiga menn auðvitað kost á því og það er ekki meðlilegt að menn fari með það til dómstóla. Það er rétti staðurinn til að skera úr réttarágreining og réttarágreining skera menn ekki á hinum pólitíska vettvangi. Það er einfaldlega til þess sem að við höfum dómstólana og auðvitað er ekki því til fyrirstu að menn leiti til dómstóla. Þetta kannski snýst ekki bara lögfræði að réttlætið og leiðréttingi sem hann er að tala blasir við held ég öllum og það er engin ágreiningur það. Það verður ekki hrun og það er algjörlega saklaust fólk. Að verða fyrir barðin á því, svo skiptir milljónum og milljónatugum á haus. Já, það eru allir að verða fyrir þessu.
ekki bara íbúðeigendu, það allir að vera fyrir þessu og við getum auðvitað að hugsa þeim þegjandi þörfina sem bera ábyrðina á því. En við þurfum sem þjóð að vinna okkur út úr því. Og við getum, ef það einhver réttar ágreiningur það að sumir sé að borga meira heldur en eðlilegt má telja, þá auðvitað fara þeir bara til dómstóla með það. En það breytir ekki heildarstöðunum sem svo að þjóðin hefur talsveit minna milli handana heldur en áður og við verðum bara að vinna úr því. Já, ertu að segja það og getur þú þá sagt það hér að það verður ekkert umfram þetta sem að núna búið að boða? Frysting, lenging í lánum, greiðsluaðlögun og þetta, það verður ekkert það að ræða að lán verði færi niður í stólum stíl? Ég á alls ekki vona á því að lán verði færi niður í stólum stíl, en hins vegar vona ég að það verði svigrúm til þess að gera sem best við þá sem að minnst vega sín. Það verður að huga sérstaklega þeim og þar höfum við til dæmis tæki eins og vaxtabæturnar og reynda líka atvinnuleysisbætur. Sá hluti velferðarkerfisins, það verður að nota allt sem hægt til þess að standa vörðum hann. Við getum ekki notað mjög takmarkaða krafta og fjármuni sem hið opinbera hefur til þess að hjálpa þeim sem að síst þurfa hjálp. Nú, ef að peningur, nei, ef ríkissjóður á ekki meiri pening, heldur reyndir vitni, þá ekki verið að fara rétta leið eins og Gylfi að lýsa? Nei, sko, Gylfi bara heldur því ranglega fram hér að það séu allir að borga fyrir þetta hrun. Það bara ekki rétt, Gylfi. Það búið að setja 200 milljarða í fersku fé inn í peningamarkaðssjóðina. Það búið að lýsa því yfir, þó að reyndar hafi ekki verið sett lög það, allar innistæður í landinu séu tryggðar, sem nú reyndar alveg sér kapitúli vegna þess að það getur ekki staðist að menn skuldbindir ríkissjóð með þeim hætti. Það furðulegt að menn skuli ekki hafa sett þau lög. Það hefur ekkert gildi að ráðherrar eða pólitíkusar komu og lýsi því yfir, en það nú önnur saga. Það talið að það muni kosta 700 milljarða. Sko, það og þarna bara búið að setja einhverja 900 milljarða í að gæta hagsmuna fjármagnseigenda á meðan að ekkert má gera fyrir lántakendur. Og ég minnst sorglegt þegar Gylfi fer að gera grín hér að fólki á þann og tala að það sé vitlaust og sé fráleitt og annað þess að taka lán í sem tengt erlendri gengisviðmiðun. Þetta er Gylfi. Það sem að bankarnir ráðlögðu fólki. Já, þeir áttu ekki að ráðlögja fólki. Nei, ég veit það, en til hvar voru eftirlitsstofnarnir? Og fólk áttu ekki heldur að taka þessi lán. Fólk áttu hvorki að byggja um þeim. Það er líka sorglegt, Gylfi, að heyra þið segja það. Að fólk fari þá bara með eitthvað fyrir dómstóla og svona þetta svona dæmigert. Þú ert lögmaður, þú ert að fara með mál fyrir dómstóla. Hvað hefur á móti því að fólk fari með sinn ágreining og láti dómstóla skera úr um það? Það tekur 2 ár, Gylfi. Fólk hefur ekki súrefni til 2 ára. Fólk hefur þess vegna þarf kjörkur stjórnvöld til að taka á málinu. Það stóra mál. Það erum við sammála. Við þurfum kjörkur stjórnvöld sem þora að fara nýjar og áður óþekktar leiðir í nýju og áður óþekktu ástandi. Það alltaf hérna slegið úr og í með það að ríkissjóður þurfa að borga. Það einstakt tækifæri núna. Það verið að afskrifa þessar skuldir, Gylfi. Þetta var aldrei gerst í Íslandssögunni. Kannski eru bara menn ekki að skilja það. Það verið að afskrifa skuldir yfir í nýju bankana. Erlendir kröfuhafar fá miklu minna heldur en þeir töldu sig eiga. Þeir munu þurfa að sætta sig við það. Það svona skapast þar einstakt tækifæri sem aldrei hefur gefist áður og gefst vonandi aldrei aftur til þess að framkvæma hina óumflýjanlegu afskrift. Afskriftinnar eiga sem sagt að flytjast alla leið yfir til skuldaranna, yfir til almennings. Annað er að sjálfsögðu þurfa að gera það. Af hverju er ekki hægt að gera þetta? Þetta, hérna... þetta er bara grundvallar miskilningur. Það í fyrsta lagi þá ekki búið að semja endanlega skilin á milli gömlu nýju bankanna, en burtséð frá því að þá liggur auðvitað fyrir að kröfur verða metnar á raunvirði, þar að segja því sem að menn telja að innheimtist og taka þá meðal annars tilliti þess að það greiðast yfir langan tíma og hugsanlega með lágum vöxtum og svo framvegis. Ef að það verður afskrifa skuldir eitthvað umfram það, þá bara einn aðili sem getur borið þann reikning og það íslenska ríkið og hann má ekki við fleiri reikningum. Já, það bara svona. Hérna, það stutt eftir. Mér langar aðeins að fá kannski framtíðasýnina frá þér að þegar þú ert í forsvari fyrir hagsmunasamtök heimilana. Mm-hmm. Hvernig verður ástandi hérna næstu vikum, mánuðum, næstu hálfa árið? Það veltir opaslega mikið á því hvaða ákvörðun þessi nýja ríkisstjórn mun koma til með að taka í þessu málaflokki. Ég óttast það að ef ekkert frekar verið gert að þá stefni hér í fjárhagslega borgarastyrjöld. Og ég við þykir leitt að fullera þetta því þetta er alls ekki glæst framtíðarsýn og þetta er ástand sem að ég vil í lengstu lög forða að eigi sér stað en því miður það verður ekki hægt annað en að horfast í hugum þetta Kannski leifu er aðeins að bregðast því það halda margir að þetta verði
Já, nei, framtíðarmúsíkinni er næsta mánuð. Sem betur fyrir verður þetta nú líklega ekki niðurstaðan, en ef að þetta er hugsanlega niðurstaða, þá verðum við bara að taka höndum saman og afstýra því og auðvitað getum við það. Við höfum öll spil á hendi okkar Íslendingar til þess að vinna sem best úr okkar málum og við bætum engan skaða með því að fara út í einhverjar vanhugsaðar aðgerðir, hvað þá einhvers konar fjárhagslega borgarastyrjöld, hvað svo sem það nú nákvæmlega myndi þýða. Já, við sjáum til hvernig þetta þróast, við höfum örugglegt að heyri ykkur öllum hér á næstu mánuðum og látum þessar umræðu lokið Þórhildur.